Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepadamu berpuasa sebagaimana juga diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, semoga kamu menjadi orang yang takwa. Bapak-bapak, Ibu, hadirin dan hadirat malam pertama Ramadan tahun ini, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan umur kepada kita, yang masih memberikan kesehatan kepada kita, sehingga dengan umur dan kesehatan yang diberikan Allah itu kita masih dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju masjid yang kita cintai ini. Mudah-mudahan kaki yang kita langkahkan, tangan yang kita ayunkan, harta yang kita keluarkan untuk membangun tempat wudu masjid kita dan lain-lain sebagainya untuk yatim, fakir, miskin, mudah-mudahan semua itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ibu-ibu bapak, kalau kita perhatikan saudara kita yang telah dahulu dari kita meninggalkan dunia, lantas mereka dimandikan, dikafani, disalatkan, ditanamkan atau dikuburkan ke liang lahat, dimasukkan ke liang lahat, yang mana di sana tidak bisa kita berputar, apalagi dulu. Kalau kita pikirkan, kalau kita perkirakan ibu-ibu bapak, apakah bisa saudara kita, apakah bisa suami kita, anak cucu kita membantu kita? Tidak ada lagi yang bisa membantu kecuali amal yang kita lakukan. Bagaimana di bulan Ramadan ini kita bisa beramal? Insya Allah kita melaksanakan tarawih dan witir. Setelah kita melaksanakan infak, wakaf dan sebagainya, mudah-mudahan amal itulah nanti yang bisa membantu kita mulai di alam barzah, alam lahat yang sempit itu. Makanya kesempatan baik bagi kita yang masih diberikan oleh Allah umur untuk meningkatkan amal ibadah kita demi memperbanyak amal ibadah yang kita perlukan mulai di alam barzah nanti sampai ke padang mahsyar. Kaum muslimin sidang jamaah yang terhormat, di dalam surat Al-Baqarah ayat 183 sebagaimana telah dibacakan tadi, Allah memanggil kita orang-orang yang beriman. Untuk apa kita dipanggil? Agar kita melaksanakan puasa Ramadan. Tidak hanya kita yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala puasa, tetapi orang-orang yang sebelum kita juga diperintahkan dulu. Untuk apa kita berpuasa? Agar kita menjadi orang yang takwa. Apa gunanya takwa?
agar kita beroleh kemuliaan pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Allah, orang yang paling mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang takwa. Makanya Allah masih sayang kepada kita, masih diberikan umur kepada kita agar kita menjadi orang yang takwa. Kita disehatkan sehingga kita dapat melaksanakan puasa Ramadan dengan baik. Orang yang takwa itulah yang paling mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang lebih, yang sempurna takwanya kepada Allah. Ada nilainya 100, ada yang nilainya takwanya 90, 80, 70 dan sebagainya. Yang paling dimuliakan oleh Allah SWT adalah yang nilai 99. Kalau nilai 100 barangkali itu Allah Subhanahu wa taala atau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kaum muslimin, hendaknya kita melakukan puasa ini harus dengan ilmu. Sebab segala sesuatu kalau kita lakukan tidak punya ilmu, tidak akan sempurna. Kaladang saja kita, sawah saja kita tidak ada ilmu, tidak pagodang batang padi pun padi. Baporak jagung kita, kalau kita tidak ada ilmunya porak jagung, lah patuk pupuk lah sebulan umur oleh pupuk ni, lah 2 bulan umurnya oleh pupuk ni. Sampai pertumbuhannya sehingga buahnya tidak godang-godang. Awak pernah mencoba dulu. Awak ada ilmu tapi tidaklah mayukan orang nambah ilmu. Tanpa salah godang awak. Awak tidak ada ilmu, tidaklah mendongakan orang nambah ilmu atau tidak bertanya ke orang nambah ilmu. Lah sebulan mau jagung, pupuk lah lemang, ya cik kawan. Iyo. Akhirnya lebih sebulan baru berpupuk jagung. Akhirnya hasilnya seorang penayamnya buah. Tagak dan indak mayukan manu orang nambah ilmu. Contohnya buah jagung. Puasa pun aja itu pula, amal ibadah pun aja itu pula. Kalau nak jual ilmu kita beribadah, kodang pala ayamnya buah jagung. Indak kadampe kita oleh predikat takwa. Makanya harus kita belajar mengilmui caranya puasa. Ibu-ibu, bapak, malam kini disampaikan agak seketik. Yang puasa tu, yang saum tu apa? Kalau menurut bahasa Arab, nan saum cakap adalah menahan dari segala sesuatu. Itu namanya puasa, menahan daripada segala sesuatu. Apa saja yang kita tahan, kontuk itu ditahan, itu puasa. Makan ditahan, itu puasa. Bongi awak ditahan tu puasa namo. Ya. Contohnya nak ditahan jaga menurut bahasa Arab dalam bahasa menahan makan, menahan minum, menahan nafsu, menahan mengecek atau bicara yang tidak bermanfaat dan sebagainya. Itu namanya puasa pada logat atau pada menurut bahasa. Nah, dituntut dalam puasa Ramadan ku apa? Puasa menurut istilah agama. Apa yang puasa menurut istilah agama, menurut agama kita? Yaitu menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa itu. 1 hari mulai dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Menjelang yang subuh itu namanya terbit fajar. Menjelang orang gawang. Nah, mulai dari situ wak menahan daripada yang membatalkan puasa sampai terbenam matahari. Dah terbenam matahari nak bawa minum lagi, nak bawa makan. Itu dinamakan puasa menurut agama kita, agama Islam. Sudah itulah tahu kita je puasa, haruslah kita ketahui
baga syaratnya, apa rukunnya dan apa yang membatalkan puasa tadi. Awaklah puasa tapi nak batalkan puasa nak obeh dah awak. Kira orang tak kerja nak batalkan puasa. Lah ya sahih puasa awak. Tu indah. Lah dibuat nak botannya itu tak sah puasa lah. Sama je sembahyang atau maulud. Lah tak kerja awak nak botan dulu. Awak sembahyang jo. Tak usah sembahyang awak. Ada itu ya puasa, lah tabuih awak puasa. Sudah itu kau jualan botan puasa. Indak jadi awak asah puasa awak. Kalau ndak sah puasa awak berarti awak ndak puasa. Lain kemungkinan awak dapat takwa. Indaknya nak dapat takwa adalah awak nak puasa nak waktu puasa. Adapun syarat wajib puasa ada 3. Yang pertama orang tu lahir barakah. Leo beri ibu bedanya orang yang bakar dengan orang yang tidak bakar. Kalau orang tak bakar, no beri yang lancar. Secantik orang berusia panggung inyo. Nomor tu bini inyo le. Dia akar tak ada. Tapi kalau orang yang bakar, itu ya coba orang gading denda aku ni. Tu orang yang bakar, iko lomak dia. Inyak lawasi, opeh ni nyo, tandonya bakar. Itu wajib wajib puasa. Nang kedua balik atau diperkirakan umurnya 5 boleh katih wajib mengajukan puasa. Nang ketiga lai puasanya berpuasa, tidak sakitnya. Sehingga dia wajib puasa. Itu syarat wajib puasa. Kita sadar dalam masa itu lai bakar gitu. Wajib buat puasa. Tapi kalau tidak nak puasa, minta salah kurang maka atau hilang maka. Bekok dah atau pagi suatu sore kalau hanya jadi baju. Itulah nak bakar mau. Lain nama haji itu. Kalau lain nama haji itu nak nak puasa. Minta sama Tuhan hilang maka dan Tuhan ya. Mungkin tak ada nombor dah. Kemudian yang perlunya ketahui adalah rukun puasa. Baga rukun puasa. Rukun puasa cuma 2. Yang pertama baniat. Bila niat puasa malam hari. Niatnya aku puasa Ramadan besok pagi Tuhan ya kan. Atau aku pagi puasa Ramadan karena Allah. Itu niat jaga dalam hati, tidak dibaca di lidah. Badai ustaz sampai bunyi itu bunyi. Menyampaikan tu iaitu kau dalam hati no, macam itu nak orang yang bingung. Itu niat itu niat kau dalam hati. Tak pernah awak makan siang dah. Bismillahirrahmanirrahim. Puasa nasi tu tak pernah awak makan puasa pagi karena Allah. Itu nan ikhlas juga. Itu yang pertama rukun puasa. Yang kedua menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa. Mulai dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Tentu harus tahu apa yang membatalkan puasa. Awak menahan tadi daripada yang membatalkan puasa kan? Setelah itu apa pula yang membatalkan puasa? Yang membatalkan puasa di antaranya ada 6. Harus awak catat atau awak kona-kona nak yang tabwik dah. Kalau tabwik dah nak membatalkan puasa, tidak sah puasa kita. Tidak mungkin kita dapat takwa. Tidak kemuliaan kita pada sisi Allah. Mungkin kita hina. Na'udzubillah min dzalik. Adapun yang membatalkan puasa yang pertama makan dan minum dia sengaja. Tapi kalau tak sengaja makan dia lupa tu tak sengaja namanya. Ala kau yang baru labi 2 pinggan. Lah bunci bau Laki lek tengok orang. Allah dan puasanya. Lai botak puasa. Indak nam botak puasa makan sengaja. Indak dibuat-buat lah lupa. Kalau dibuat-buat lupa tu tolonglah tahu kalau dibuat-buat makan dan minum dengan sengaja. Kemudian yang kedua muntah nam disengaja. Ba namanya ngajo muntah pagi-pagi itu di kau ongkon ala maluak. Kalau we ke kunyang ke biru
Itu wata puasa. Nang ketiga, bergaul suami istri di siang Ramadan tu. Bahkan konai hukum kifarat harus puasa 2 bulan baru tu hukumnya kalau bergaul suami istri di siang Ramadan. Kalau ndak tolok puasa baru tu 2 bulan, lagi makan fakir miskin 60. Ya. Itu yang batalkan puasa. Nang keempat, datang bulan. Kalau awak menstruasi tidak boleh puasa, atau awak sedang puasa tiba men lah batal puasa awak, makan salah lain, minum lain. Nang kelima, gilo sedang elok saja. Timbul saya hilang akal, gilo saya celecok saya macam carut pergi. Wang gilo nak tentu ni baca ndak. Le obeh ni nyo nak dibaca dengan gilo. Indak sembarangnya ko ada awak nak itu dah lagi gilo mo. Atau meniru orang gilo. Nan terakhir, nak buatkan puasa keluar mani dengan sengaja. Keluar mani dengan sengaja. Itu membatalkan puasa. Ada 6 yang membatalkan puasa. Kalau awak puasa ditahan 6 tadi. Jadi ibu-ibu bapak harus awak ingat apa yang membatalkan puasa dan bagaimana rukun puasa. Yang banyak membatalkan puasa. Kalau rukunnya 2 tadi. Yang pertama tadi rukun puasa, niat di malam hari karena Allah. Kalau syarat wajib puasa berapa tadi? 3. Tak ada manyimak tadi. Manyimak saja. Jambong ni lah ibu ke. Awak tak pegang tu dia cuma sanggup sangi begini. 3-nya tak lebih. Saya nak pegang ni. Saya guru nak pegang ni 3-nya tak lebih. Batal sah puasa ni. Apalagi kau 6 nak batalkan puasa. Kalau ditanya ibu, nak batalkan puasa 6 saja. Harus berkonan. Mudah-mudahan ibu bapak kita diingatkan oleh Allah SWT masalah yang batalkan puasa. Sudah itu hendak jauh mulia. Nama habiskan pahala puasa adalah membuat dosa. Itu pahala habis dia. Ya adalah kadang-kadang pigu oleh tidak pecah kan. Tapi manfaat ada. Pigu oleh tidak pecah kan. Atau puasa lagi terima tidak buat ni botan puasa ni. Tapi nama apian pahala puasa tak dibuat puasa lagi usah dipagornya dia kena so ikut pahala puasa kau ikut pahala puasa orang dulu ada di dunia. Tapi lah pagbuat lo nama apian pahala tak ada yang terima lainnya tu lah. Itu akibatnya kalau kita membuat dosa. Leo beda awak membuat dosa. Nan dosa ni. Tak ada orang tahu dia dosa ni. Lepas tu dia lancang sampai dosa ni. Kalau bapak, nan dosa ni. Konjon? Ada konjon? Di konjon elok tapi palu itu dosa dengan Pak Karim. Awak bertanya, nan dosanya di konjon elok tapi palu ya. Mengunjung orang. Secara umum tu cik-cik dia banyak begitu ni. Itu nan dosa. Mani toganya dia tolak buat kojon itu nama dosa. Mani disuruh tolak buat tinggal itu nama dosa. Puasa disuruh dia tolak. Indak buat kojon dia dosa nak. Awak lain kojon puasa. Indak makan dari pagi dari tengah pagi sampai tengah hari ni. Tapi awak baru tu mana ayat punya orang, mempekecilkan air orang. Dosa mana? Itu api pahala puasa awak. Itu tergantung awak. Kan diterima pahala puasa atau tidak?
ko iyo jang dibuat dosa. Nan dosa itu atau gantolah. Wa tinggan itu wa buat itu nama dosa. Nan disuruh tolak wa tinggan itu dosa. Nama tidak dosa disuruh tolak buat ditogan itu tolak nabi ditinggan itu nama pahala. Awak naugi yang buat ko ndak terima pahala pasu sebenarnya wa buat yo. Nah, masuk neraka lain. Lani kecil dulu, ndak ngerti majamik ya. Majamik tak bosin apa tak boh. Jadi Bapak ila pukul 9, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita bersama. Di hari ini malam pertama, maka marilah kita sama-sama memohon kesalahan kawan awak, masalah kawan. Laisu aywa. Demikian saja, banyak maaf wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.